Uluntu luyabongozwa ukuba lungothuki kulandela iinkxalabo ezivezwe kumakhasi onxibelelwano malunga nezityholo zokuqhambuka kwesifo esoyanyaniswa neempethu ePitoli. Ngokwengxelo yeSebe lezeMpilo laseRhawutini, uphando ngalo mba lwenziwe kwaye akukho bungqina boqhambuko nosasazeko lwesi sifo. Isebe lithi lizibophelele ekuqinisekiseni ukhuseleko kunye nokuphila kakuhle kwabo bonke abahlali. Likhuthaza nabani na ofumana iimpawu ezikrokrisisayo ukuba atyelele iziko lezempilo elikufutshane. Emva kweenkxalabo eziye zaphakanyiswa esidlangalaleni ingakumbi kumakhasi onxibelelwano malunga nesityholo sokuvumbuluka kwesifo esoyanyaniswa neempethu kunye nosulelo kumaziko ezempilo kummandla ePitoli. Isebe lezempilo eRhawutini lithi kwenziwe uphando futhi akukho bungqina bufumanekayo ngesi sityholo. We have noted concerns raised in the public, in particular on social media, regarding an alleged outbreak or disease outbreak linked to maggots and staphylococcus infection in Pretoria North clinics. Through our Public Health Directorate and the Tshwane District Health Services, we have investigated these claims and found no evidence of a widespread outbreak. What we can confirm is that over the past weekend, Odi District Hospital in Tshwane attended to 5 patients with suspected myiasis, a condition caused by maggots infestation. 3 of the people that were seen were clinically diagnosed with myiasis, while the other 2 were found to have unrated abscesses, and they were transferred to Dr. George Mukhari Academic Hospital for further care. The 3 patients that were seen for myiasis were seen and discharged on the same day. Kulandela ukunikeza ngeenkonzo zempilo kwizigulane bezinyangwa kwiveki ephelileyo ngokukrokreleka ekuchaphazelekeni yingulo ebangelwa kukuhlaselwa ziimpethu. Isebe lichaza ngeempawu abahlali ekumele ukuba baziqaphele. It is important to maybe highlight this to the public in relation to myiasis, that it is not an infectious disease and it does not spread from person to person. However, the condition occurs when flies lay eggs on a damp clothing or bedding or unsanitary surfaces. Once hatched, the maggots dig into the skin, causing swelling, irritation, and a boil-like lesion with a small hole through which the maggots breathes. Some of the common symptoms would include painful swollen lumps on the skin, a small hole in the swollen area, sometimes with visible movement inside. What people can do to prevent myiasis is to avoid drying their clothes or bedding directly on the ground, to iron clothes before wearing them, especially in high-risk areas. Uluntu luyabongozwa ukuba luzole kwaye luyeke ukusasaza ulwazi olungangqinwanga olunokubangela ukuba kubekho uloyiko. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mtuka.